Goeie. Oare wike moat jim stemme. Of moatte? Wy libje yn in demokrasy, dus jo meie te stemmen. No, tankewol, mar dat hoecht net. Dat sizze in hiel soad lju om my hinne. De kranten en media meie ynienen sekken fol ynformaasje nijs jaan oer de ferkiezings, mar tagelyk litte se allerhande analisten warskôgje dat der mar in ferhipt bytsje lju it klearlizzende reade potlead oanpakke sille. En dan dogge dy skynhillige media krekt as is dat net goed. Want it is krekt de skuld fan dy media dat der nimmen mear stemt. As media de polityk folgje, bygelyks in gemeenterie, dan ha se yn elk gefal tsien kear yn it jier itselde ferhaal. En dat giet altyd inkel oer ien man of ien frou dy't de bek iepen skuort. Altyd deselde. Immen dy't noch altyd bern is en dus alles nee seit. Wat dy oare riedsleden fine, dat lêze je nearne wer werom. Je wurde as demokraat yn dit lân dus yn 'e sek naaid troch de media. Want jo witte net wat elkenien fynt en docht en dus stem je machteleas ûnwittend, mar net mear. Op wat de kolleezjes en fan burgemeesters en wethâlders dy't ûntstean yn de ferkiezings wolle, wurdt gjin bek set. Eartiids koenen je de wethâlders, wisten je wa't wa wie en wat hy woe en wat hy foarstie. Tuerlik, de tiden binne wat feroare, mar dat is net mear sa. Mar om it no ôf te dwaan as waardeloas, dan lit je de minsken inkeld sizze dat riedsleden fierste folle tiid nedich ha om de ferkearde beslissings te nimmen. Want dat leare wy fan de media. En dat kennen wy hiel goed mei syn allen, hè? Lêbje. Eins woe ik wol dat it oars wie, my dêr tsjin fersette. Mar wêr moat ik dan wêze? Media nimme inkel op wat lêzen en heard wurdt en dus úteinlik kom ik dochs by jim telâne. No, je moat net mear sizze, it bin kloaten, ik kom net wer. Nee, je moat politisy altyd benaderjen bliuwe mei wat je dwers sit of wat se tasein hat. Noait ophâlde, alle dagen wer, mar wol respektfol. No ja, en de krante lêze of de media hearre mei de gedachte dat wat dêr yn stiet of wat se sizze net altyd alles is, dat moat je ek.